Hei, tere tulemast meie kõhtu Heart Challenge'ile, kus siis 4 nädalat teeme trenni ja üldjoontes niimoodi vaheldumise, et üks päev teeme alakeha, teine päev teeme siin rohkem kõhulihast. Täna alustame siis jalgade tuharaga. Kui sul on, sa võid endale võtta kummiliindi tappi, ükskõik kas sul on riidest või siis sul on nad sellest kummist. Ei ole vaja. Saab täiesti vabalt ilma teha, kui tahelselt natuke rohkem koormust, siis on võimalik endale nende appi võtta. Nii, ma panen siit ka meile muusika. Ja hakkame siit otsast peale. Nii, tood käed kuklane, esimene harjutus, tuled kõik püsti ja painud ennast küljele. Kui sul on, võid panna ühe kummiliindi ümber jalgade. Kui ei ole, tee lihtsalt ilma selleta. Tule valmis ja lähme. Kõik, tõused ja painutus. Kõik ja teine pool. Hops. Siin siis nii alad, tuhar kui ka küljed saavad koormust. Kõigi puhul siis ilusti riinduhke, täistallad maas ja hingad. Teeme iga harjutus 45 sekundit ja kokku selline 8-minutine väike trenni amps. Hops. Hästi. Hingad 15 sekundit veel. Istud alla ja painutad. Tublid. Tule veel viimased 5. 2. 1. Ja paus. Nii, tule matile, siit põlvedele, kätele. Jälle siis, kui on kummilint, siis pane, kui ei, siis pole vaja. Ja me siit hakkame pulseerima ühte jalga ülesse. Tule valmis ja läksime. Hoia siit. Kõht sees tugev. Õlg küüanud kohakoiti ja pulseerid ülesse. Kui soovid, võid olla siin all küünarvartel. Tõstad. Jälgid seda, et sul puusad on paralleelselt maaga ja neid ei pööra siit välja. Et väike tõstad. Hops. Hinga. Varvas vaatab alla poole. Tõstad. Tubli, natuke veel püsi. Ke väikene puls, tunned siin tuharat ja reie taga osa. Hästi. 5. 2. 1. Ja paus. Nii lõdvesta ja vahetame poole. Teine pool. Täpselt sama. 15 sekundit vahel puhkust. Kõhtuga. Puusab paralleelselt maaga. Nii tuleb 3. 2. Ja lähme. Hops. Siit tõstad väike. Hingad. Väike. Pulseerid. Suuna varvas alla poole. Hästi. Tule veel. Ja väike puls. Kui tunned, puls läheb paljuks, tuled alla ja kikk üles. Aga proovisin pulseerida. Ja kui randmetel ei ole mugav olla, tule siia alla küünavartele ja püsi hoopis siin. Vaata, kuidas sul mõnusam on. Hingad. Hästi, viimased 8. Tublid. 3. 2. Nii, ja paus. Nii, lähme püsti tagasi. Tuled siia ühte matti nurka. Istud alla kükki ja jalutame ühele poole. Ja pärast tagasi teisele poole. Nii, 2, 1. Tule istu alla. Põlved varvad ühes suunas ja astud. Ja juurde. Astud juurde. Vaata, palju su ruumi on. 1, 2 sammu ühele poole. Ja siis teisele poole. Ja siit jälgid, sa ei astu jalg ees, vaid sa alustad liikumis põlvega. Et siis sa saad siit ilusti tuhara tööle. Ja püsid ise all. Hinga. Tule. Tublid. Ilus. Natukene veel püsid all. 10 sekundit. Hästi. Viimased 4. Püsi all, rinduhke. Ja paus. Nii. Lähme matile. Paneme kummiliindi korraks ära. Tuled siit põlvele. Käele. Tõstad siit ühe jala ülesse. Ja kerid väikesed. Nii, 2, 1. Ja lähme. Õlg küüanud kohakuti siin jalg ülesse. Ja kerid pisike. Ja hingad. Sa tunned seda siin tuharas. Ja kui sa tunned, et see läheb paljuks,
tuled täp maas, kaar täp maas ja nii pidi hoopis. Hästi. Tule veel kas kerid või teid täpid. Hästi, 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 hästi. Natukene jäänud. Nii jõuad 10. Viimased 5. Nii, ja paus, lõpesta. Nii, lähme teisele poole. Üks hetk ma korraks. Nii, ma olen tagasi. Tule Matile. Nii, 2, 1, tõstad jala ja läksime. Hops, hops. Hingad, tule. Väiksed. Varvas enda pool. Väga hea, kui sa mõtled, kus ma käisin. Siis meil on siin hoovis üks muruniiduk, kes otsustas, et on jube hea plaan. Hakata ümber kaamera niitma ja seda paigast ära lükkama. Nii kui pilt võits värises, siis tead millest. Loodetavasti nüüd on kõik paigas ja korras. Nii, hästi, hästi, hästi. Viimased sekundid. Hinga. Hoiad. Ja kui vaja, siis teed täpid. 8. 3, 2. Nii, ja paus. Nii, väga hea. Lähme siit püsti. Jälle, kui soovid, panna endale kummilint ümber jalgada. Aga ei pea, saad vabalt ilma. Ja me lähme välja astud. 1 jalg ja astud teine jalg. Valmis ja tuled. Siin täistalt maas, tõukad ennast kõnast üles. Rinduhke. Hästi. 1 ja teine. Vajud. Tublid. Hops. Lähme veel. Astud vajud ja tõukad. Hästi. Hinga. Sul on jäänud veel 18 sekundit. Hästi. Sügaval alla. Püsid ise püsti. Kannast ülesse. Ja siit jälle kannast ülesse. Tugevalt täistalt maas. 2, 1 ja paus. Nii, lähme Matile tagasi. Lähme siit pihkutama. Jälle kannad maas. Ja siit tõstame puusa ja langed. Tõstad ja langed. Nii, 3, 2, 1. Ja läksime. Hops. Ja langed. Hingad vajud. Ja hoiad, kui sul kumminint ümber jalgad on. Siis hoia siiga kuumilinti pinges, et ta ei tõmbaks sul neid jalgu kokku ära. Väga hea, tuled ole veel üles. Hästi. Nii, vaid. Tõstad üleval teadlikult pingutad veel juurde. Et kuna me raskus siin pole, siis anna mis anna veel lisakoonmus sellega, et pingutame juurde. Tublid, üles. Jõuad. Väga hea. Nii, viimased. Ja paus. Nii, väga hästi. Ongi meil tänane treenikene tehtud. Homme keskendume rohkem kui hulliasele. Ning meie naudilusad suve ja näeme homme. Tšau!